polokalame i lenei taeao ma le faaaloalo, faafeiloai atu i lau Afioga Afemata, ia afio mai i le tatou polokalame i lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi Tavai, aemaise le faafogafoga mai o si o tatou atunuu i itu e fia o le lalolagi. Faafetai i le Atua ua aulia mai lenei taeao fou. Ia, e faatalofa atu foi, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua. Ia, e faatalofa aloaia atu ai. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Faafetai mo le taimi lenei taeao, ua malulu le tau, ia o lo o mafai lava ona faaauau mai foi lou taimi, ia aua le tatou polokalame. Ia pei ona masani ai aso lua o vaiaso taitasi. Ou te iloa e i ai le feiloaiga lea e fai nei i le Fale Samoa i le 10, se taimi ona ta talanoa lea i ai, ae manaia le muamua la ona ou toe faaaogaina le ta talanoaga lea po o le lua vaiaso talu ai, manaia o le vaega na e saunoa i ai, o le tuualalo ma le faamanatu galuega i latou o lo o omai i galuega faavaitaimi, e le gata i toaga i galuega, vaai lelei lo latou soifua maloloina, ma vaai lelei le taimi e feoai ai. Ou te iloa le tasi lea o vaega na matuai matagofie ai lau faamanatu. Ia pe a fua atu i nai faalavelave foi o lo o tupu mai i a latou galuega faavaitaimi i totonu o Ausetalia, a o totonu o lo o maua mai ta talanoaga i lenei taeao, Feamata. Ia, faafetai Atavai i mataupu taua lea, aemaise lava le saogalemu o nai alo ma fanau o lo o malaga mai, e le gata i Niu Sila, a o Ausetalia foi, ina ia avatu pea le tuualalo a le tatou Malo e ui atu i le Ofisa o le Konesula. Ia, e tautuana lo outou valaauina, tautuana avanoa ua outou maua tou te malaga mai ai i galuega faavaitaimi, aua se manuia o aiga, nuu ma ekalesia, aemaise le tatou atunuu, aemaise lava i le tou saogalemu ai, e le gata o lenei taimi o le malulu, ia saunia lelei ia laei aua le feagai ai ma galuega, aemaise lava le faaeteete i feoaiga i luga o auala tetele. E ese lava le feoai i Samoa i taavale i Samoa i tatou auala. E ese le feoai i auala i nei i nei atunuu, ona o auala o mea o freeway e faigata tele ona ona i ai se se control foi lele feoai o taavale, aemaise e le masani tatou. Ia, o le mea lea e tatalo atu foi ia faaeteete le feoai i taavale i luga o alatetele. Ia, e le gata i lea o le tagofia o le ava malosi tasi lava lea faafitauli o lo o tulai mai. Ina ia faaeteete lava, o la e tapuai mai le atunuu aemaise outou aiga, o taitoalua ma nai fanau. Ia, ae a tau atu ni faalavelave tutupu pei foi ona tupu i Ausetalia, ia e faamaise atu lava i nisi ua aafia. O nisi foi o lenei itumalo ma lenei nuu, ia ua maliliu ai ona o le faatamala. Ae talosia ia aoga mea tutupu e aoaoina ai tatou, aemaise lava outou o valaauina e avea ma avefua o le tatou atunuu i galuega faavaitaimi, tautuana ma outou, tatau foi ona lagolago i ai outou aiga i Niu Sila nei, ina ia ave pea le tuualalo ma le fautuaga ina ia tautuana le feagai ai ma galuega faavaitaimi i lo latou saogalemu. Ia ma ni faalavelave foi tutupu e ono aafia ai ia ia le ave i maota gasegase ma tulaga faapena. Ia e tatau lava ona tatou puipui o tatou galuega e fai faatasi, ia aua le saogalemu o nai alo ma fanau o lo o malaga mai ia mo galuega faavaitaimi. Ia o le tuualalo lava lea e faifaipea Tavai, aoga ai foi le ta polokalame o talitonu o lo o faalogologo mai i ai le aufaigaluega faavaitaimi, e le gata i Niu Sila nei, ia a o Ausetalia po o fea lava o galulue ai. Matagofie, matagofie le tuualalo foi lau Afioga le Konesula, Afemata faamalo faafetai. E i ai le tele o nisi o auaunaga o lo o faataunuu e lau Afioga ma le tatou Ofisa i Magele, ou te iloa ne i te i ua fia silafia e le atunuu, ou te iloa e le na o tusi folau, o la foi e mafai ona fai pepa fanau ma isi vaega, faamolemole. Ia, faafetai lava Atavai, o lo o i ai lava le auaunaga mo le tatou atunuu, aemaise lava o e manaomia pepa fanau, manaomia pepa faaifoifo, pepa maliu, ia o isi foi tulaga o mo mea o afai e maliu se isi i inei i Niu Sila e fia ave i Samoa, ia e ui atu la le i tatou ofisa le talosaga i Samoa faataga ai le avatu o le tino maliu i Samoa. E logo mai lava le ofisa nei e le fale maliu i Niu Sila nei, ia ona ave ai lea o lau talosaga i Samoa e faataga ai le avatu o le tino maliu. O isi auaunaga ina ia silafia e le tatou atunuu, o lipoti o leoleo, aua e apply sitiseni ma tulaga faapena, ia e manaomia le lipoti mai le Matagaluega o Leoleo i Samoa. Ia o auaunaga uma ia e mafai ona faatino i si tatou atunuu, e le taugata tele foi se pili po o se tau, pe tai $20 ma tulaga faapena. Ia ae o lo o maua uma le auaunaga lea mo si o tatou atunuu, tatou ofisa tavai. Malo, malo faafetai. Ia, lelei, o lea ou te maua lau Afioga Famanta o nei le 10 lea e tatala ai le tagata fale Samoa, taliaina foi o le o atu o le Taitai o le ACT Party ma nisi o faipule. A mafai ona e saunoa faalauaitele lea vaega faamolemole. Ia, faafetai Atavai, o lea ua uma le laasaga muamua o le o talosaga foi lea i le toe iloiloina ma le soloia o le pili foi lea o sitiseni a Samoa i le 1982, lea na feagai ai le mamalu o le atunuu auauna a le Atua e fai molimau i luma o le Komiti Faapitoa a le Palemene o le Malo o Niu Sila. E momoli atu ai lava le agaga faafetai e tusa ai ma e na feagai ma molimau, ia ma submissions na faia, ia mo le pili lea a le afioga i le sui usufono i le Maota i Niu Sila. Malo lava faafetai. A o lea la ua oo i le laasaga taua, lea la amata ona faafeiloai e le mamalu o le tatou atunuu i tupu ma tamalii o le aufaigaluega paia a le Atua ma so o se isi lava, ia Vaega Faaupufai taitasi a le Malo o Niu Sila. O lea la o le aso, ia, i le taimi lea o le 10, ia, e feagai ai lo tatou atunuu, ia, ma le faafeiloaiga o le ACT Party, le susuga ia David Seymour ma le latou pati. Ia, e tatalo atu foi i tatou atunuu ia tatou potopoto mai mai lea laasaga taua. O lo o faafoeina lea feiloaiga e le Fono Faufautua a Samoa, o le Pacific Leaders Forum, ia aemaise foi le mafutaga soofaatasi a faifeau Samoa i Niu Sila nei, ia ma nisi lava o faalapotopotoga a si o tatou atunuu i Aukilani nei, ia o i latou ia o lo o faamoemoe e faafoeina le feiloaiga taua. Lea la ua amata nei i le aso i le pati o le ACT, ia ae matagofie pe a silasila mai foi le ACT, ia o maopoopo atu tatou ma tumutumu ai o le Maota. E faaali atu ai le lagolago o Samoa, ia ma talosagaina le lagolago o le ACT Party i le pili pe afai e oo i le taimi mo lona faitauga lualua ma le pasiaina, lona lua ma le pasiaina o le pili. O se tatalo atu lea ma le faaaloalo tele i si o tatou atunuu, tatou te feiloai ai i le Maota o Samoa i Magele. Malo faafetai. O le a faamaea foi le ta polokalame o le tuitui lava ma le faamanatu i le atunuu o le tele ia o tatou oloa mai Samoa o lo o faatauina i totonu o Niu Sila ma Ausetalia, ia ma atunuu i fafo. Alofa ane i ai, aua o le faatauina o ia oloa, ia o le tatou sao lava lena mo le tamaoaiga o Samoa mo a taeao. Afemata. Ioe Tavai, ua vaai foi ua aumai talo mai isi atunuu o le Pasefika. Ia, ae tatalo atu pea ma tuualalo atu i si o tatou atunuu, ia, ina ia manatua ane talo mai ma fua o faaeleeleaga mai si o tatou atunuu i Samoa. O lo outou sao lava lea Samoa mo le tamaoaiga o si o tatou atunuu, ae le gata i lea, ia, o fua o faaeleeleaga a le aufaifaatoaga a si o tatou atunuu. E faafetai lava ona o lo outou agalelei, aemaise lo outou amanaiaina o lo o vaaia lava ma maua foi lipoti, ia, o lo o taulia le tatou talo. Ia, o le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai, ia, ae silasila ane, e tele lava oloa mai Samoa, ia, ua taunuu mai, ia, ina ia silasila ane i ai mo lau fesoasoani i le faatauina o oloa mai si o tatou atunuu. Ia, pei o se tatalo atu lea Tavai e tusa ai ma lea tulaga, tulaga taua, ia, aua lava le fesoasoani i tatou aiga i Samoa, aemaise le aufaifaatoaga. Malo lau Afioga Afemata, faafetai tele lava mo le taimi lenei taeao. Se vagana ai se isi vaega taua ua pau atu ia te au. te fia saunoa i ai ma faauma le ta polokalame lenei taeao. Ia, e o lava o lea, ia, malo le tapuai i si o tatou atunuu. O feagai ai foi ia tupu ma tamalii e tusa ai ma le laasaga taua ua i ai le tatou talosaga ina ia toe maua mai le sitiseni o nai o tatou tagata. Malo lava faafetai le tapuai. Ia, ae o lo o faaauauina i le aso, ia tatou faatasi ai i lea faamoemoe taua, ia, a ia manuia tele le feagai o si o tatou atunuu ma galuega o lenei aso. Ia tatou feiloai foi i lea vaiaso fou pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae faafetai tele Tavai mo lenei avanoa taua i le tatou Leitio Samoa. Ia, ia manuia foi le feagai ma tiute ma faiva. Faasoifua ia. Faafetai lau Afioga le Konesula o le Malo Tutoatasi o Samoa i Niu Sila nei, lau Afioga Afemata Paulasalue Faapolemalu, faamalo faafetai manuia foi faiva o lenei foi aso mo tatou e fia valaau i le Ofisa o le Afioga le Konesula mo nisi o vaega ma auaunaga pei ona faafofoga i ai. 303 1012 ae valaau mai fafo atu o Aukilani o 9 303 1012. Ia ona maua ai le fesoasoani mo tatou le tautua mo le Radio Samoa 15 93 amo.